великорусей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, и о экзархе его, господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Павле, и всей во Христе братии нашей. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех, воинстве и народе ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Еще молимся за всю братию нашу и за вся христианы. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О Пресвятей Владычице нашей Богородице, во умилении душ и сердец помолимся. Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице, скорбящих радосте, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози мне, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою вести, разреши ту, яко волиши, яко не имам иныя помощи, разве Тебе, не иныя предстательницы, не благия утешительницы, токма к Тебе, о Богомати, яко да сохраниши нас и покрыеши во веки веков. Аминь.